Уе зӕр хорз комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Гугкаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Муниципалон скондты социалон-экономикон райрӕзт ахсджиаг хъуыддӕгтӕй иу ацы фарстатыл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды Сергей Меняйло фембӕлд муниципалон хицауады органтимӕ. Бӕлвырддӕр минут фӕстӕ. Фылдӕргӕнӕнтӕ скъоладзаутӕн цалцӕджы фӕстӕ фӕзындзӕн Беслӕны ӕстӕг скъолайы ахуыртӕ райдайдзысты афойнадыл объект цӕттӕ уыдзӕн сентябры. Абаситы Рустем ӕмӕ Беслехъоты Зауыр систы дунейы ерысты уӕлахиздзаутӕ грекъаг-ромаг хъӕбысхӕстӕй Стамбулы спортсментӕ сӕ архайдӕй разы сты, фӕлӕ ууыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавынц, ӕппынӕдзух сӕхиуыл кусынц, цӕмӕй фидӕн ерысты дӕр уой раззагдӕртӕ. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайӕг кӕстӕр сержант Дзебысаты Азӕмӕты регионы разамонӕг Сергей Меняйло схорзӕхджын кодта Ирыстоны намысы майданӕй. Ӕфсӕддон майдан аккаг сси офицеры кӕй фервӕзын кодта, стӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы йе фсӕддон хӕс кӕй ӕххӕст кӕны, уый тыххӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Дзебысаты Азӕмӕтӕн раарфӕ кодта кадджын паддзахадон хӕрзиуӕджы фӕдыл кӕстӕр сержанты лӕгдзинад фӕнысан кӕнгӕйӕ. Йӕ зӕрдӕ йын загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ ног ӕнтыстытӕ службӕйы. Республикӕйы муниципалон скондты социалон-экономикон райрӕзты фарстатыл ныхас цыд Сергей Меняйлойы разамындӕй сӕрмагонд ӕмбырды. Регионы разамонӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикон ӕмӕ муниципалон хицауады уӕнгтӕ хъуамӕ архайой иумӕйагӕй. Сӕйрагдӕр у районты социалон политикӕ фидар кӕнын, муниципалитетты гӕнӕнтӕ уӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ инфраструктурӕ парахат кӕнын. Ӕмбырды муниципалон сконды разамонджытӕ радзырдтой территориты уавӕртӕ ӕмӕ райрӕзты пълӕнтты тыххӕй. Афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы куыст цӕуы 14 муниципалон программӕмӕ гӕсгӕ баст сты горӕты санитарон уавӕр, цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ ӕндӕр фарстатимӕ. Ацы аз горӕты саив кӕндзысты 19 ӕхсӕнадон зонӕйы. Куыстыты аргъ 134 ӕнӕхъӕн ӕстдӕсӕм хай милуан сомы Кировы районы сӕргълӕууӕг Нӕкуысаты Барис куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Елхоты фыццӕгӕм скъола заууат уавӕры ис, йӕ бӕсты саразынвӕнд кӕнынц ног скъола. Сергей Меняйло дзуапдӕттӕг министрадӕн бабар кодта фарстамӕ ӕркӕсын. Мӕздӕджы районы размӕ сӕргълӕууӕг сӕвӕрдта хӕс Хуры хъӕуы доны фарста аиуварс кӕнын. Сергей Меняйло ма ӕрфарста Беслӕны райрӕзты генералон пълан куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уымӕй. Фрайты Сослан куыд радзырдта, афтӕмӕй ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр цӕуынц нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарадӕн бабар кодтой афоныл фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕгмӕ цӕттӕ уӕвын, уӕлдайдӕр та республикӕйы социалон объекттӕ. Я вот хочу сакцентировать внимание, уважаемые коллеги, касается глав да, наших районов, ну и, конечно, руководителей органов исполнительной власти э, республиканских. Вот э, тенденция, которая, ну, или, как сказать, исторически сложилась или сложилась, да, что глава района считает сидит на месте ровно, да, и считает, что если э, за него кто-то должен что-то сделать. Это неправильная тенденция, уважаемые коллеги. К сожалению, пока это все прослеживается. Республикӕйы цӕттӕ кӕнынц фидӕны ӕвзӕрстытӕм ацӕудзысты фарӕстӕм ӕмӕ дӕсӕм сентябры. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны сараздзысты дыууын ӕвзарӕн кампанийы. Уыдонӕй ӕппӕтӕй егъаудӕр Ӕрӕфы районы минӕвӕртты ӕмбырд сӕмбырд кӕнынӕн. Кировы районы дӕр ӕвзардзысты ӕмбырды минӕвӕртты, уыимӕ ма цыппар хъӕуы равзардзысты сӕргълӕуджыты. Кандидатты регистрацийы къӕпхӕн кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кампанийы архайынц фондз политикон партийы. Уыдон снысан кодтой сӕ кандидатты ӕвзарӕн къамисты хыгъдмӕ. Ныридӕгӕн 254-ӕй регистраци ацыдысты 249. Дыууынӕй дзы сты хихъӕппӕрисджын кандидаттӕ. Территориалон ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ сын сӕ документтӕ сбӕлвырд кодтой. На 10 должностей глав. Хъӕуты разамонджыты 10 бынатмӕ ӕвзӕрстыты бацархайдзысты 31 адӕймаджы. Конкурентон кампани у. Политикон партитӕн ӕмӕ кандидаттӕн сӕ бон у райдайын агитацион куыст кӕнын. Ӕвзӕрстытӕй 18 боны размӕ райдайы агитацион рӕстӕг. Территориалон ӕвзарӕн къамисты уӕнгтӕ хӕлттӕ сыппӕрстой ӕмӕ афтӕмӕй сбӕрӕг кодтой эфиры лӕвар рӕстӕг. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм партиты ӕмӕ кандидатты ӕрмӕджытӕм. Куыстуат «Фат-Агро»-йы бындурыл та радон хатт цӕуы ӕппӕтадӕмон наукон-практикон форум. Ацы аз у юбилейон, дӕсӕм. Бабастой йӕ картофы мыггаг уадзыны фермерон кооперациты ӕмгуыстады фарстатимӕ. Мадзалы архайынц 200 адӕймаджы бӕстӕйы алы регионтӕй, зонгӕ кӕнынц картофы мыггаг йӕ асмӕ гӕсгӕ уадзынимӕ, уӕлвӕзрӕтты дзы пайда кӕнынимӕ, нырыккон хуызы йӕ ӕфснайынимӕ, ӕвзарын ӕмӕ йӕ къоппыты ӕвӕрынимӕ, стӕй ма бирӕ ӕндӕр хъуыддӕгтимӕ. Архайджытӕн равдыстой бӕстӕйы ӕмӕ фӕсарӕйнаг селекцимӕ гӕсгӕ уагъд картофы раззагдӕр хуызтӕ. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй сӕ нырыккон фӕлхасгӕнӕг зӕрдиагӕй агуры. Форумы архайджытӕ бабӕрӕг кодтой, хохы картоф цы бынӕтты зайын кӕнынц, уыдон. Программӕйы фӕлгӕты ма уыдзӕн тымбыл стъолтӕ. Мадзалы сӕйраг нысан фӕлтӕрддзинад ӕмӕ ӕнтыстдзинадӕй хай кӕнын. Мы наращиваем объемы, мы Нӕ куысты гӕнӕнтӕ парахат кӕнӕм, Уӕрӕсейы алы регионты кооперацитимӕ ӕмгуыстадыл архайӕм, тауинӕгтӕ цӕттӕ кӕныны хъуыддаджы дӕр ӕнтыстджындӕр къахдзӕфтӕ кӕнӕм. Афӕдзы райдайӕн байгом кодтам селекцимӕ гӕсгӕ картоф уадзыны центр. Нӕ специалисттӕ цӕуынц бӕстӕйы алы регионтӕм, ӕмгуыстуат цы куыстуӕттимӕ кӕнынц, уыдоны бабӕрӕг кӕнынц. Бынаты сбӕрӕг кӕнынц, куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Сӕйрагдӕр та продукцийы хӕрзхъӕддзинад. Мы понимаем, что в таких стенах, в такой лаборатории. Мах ӕй ӕмбарӕм, ахӕм хорз уавӕрты ӕмӕ лабораторийы гӕнӕнтимӕ нын хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ уыдзӕн, уый зӕрдӕ сӕм не хсайдзӕн. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ бынӕттон специалистты фӕлтӕрддзинад дӕр бӕрзонддӕр кӕны, селекцион куыст дзы кӕй цӕуы, уый дӕр раппӕлинаг у. Ныртӕккӕ сӕйрагдӕр у фӕсарӕйнаг продукци бӕстӕйы уагъд картофы мыггагӕй баивын. Уый фӕдыл ам стыр куыст цӕуы, уый бӕрӕг у. Беслӕны ӕстӕм скъолайы бындурон цалцӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Куыстытӕ райдыдтой ивгъуыд ахуыры аз ӕмӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кодтой дыууӕ фӕлтӕрӕй. Рацарӕзт цӕуы ахуырады райрӕзты паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ сентябры скъола йӕ чысыл хӕлӕрттӕн ногӕй йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн. Цавӕр ногдзинӕдтӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Пушкины бульвар, Пифагоры проспект ӕмӕ зонынуарзаг сабиты сых. Ахӕм хъӕлдзӕг нӕмттӕ ис Беслӕны ӕстӕм скъолайы алы хӕйттӕн. Алы предметӕн дӕр йӕхи тыргъ. Ахӕм хъауджыдӕрдзинад ахуыргӕнджытӕ ӕрхъуыды кодтой, фӕлӕ йӕ царды ауагътой скъоладзаутимӕ иумӕ. Сныв кодтой къултыл, уӕладзгуытӕй иуыл сарӕзтой сценӕ. Фӕлӕ цалцӕджы рӕстӕг нывтӕ иууылдӕр бахъахъхъӕнын нӕ рауад, уымӕн ӕмӕ афтӕмӕй къултӕ байсӕрдӕн ӕмӕ сахорӕн нӕ уыд. Мы в состоянии ремонта второй год. Цалцӕг нӕм ныр дыккаг афӕдз цӕуы. Ивгъуыд ахуыры аз нын тынг зын уыд. Бахъуыди нӕ дыууӕ сменӕйы ахуыр кӕнын. Хуыцау хорз ӕмӕ не скъолайы бӕстыхай гыццыл нӕу, уый фӕрцы нын ӕй хайгай сцалцӕг кодтой. Ахуырады райрӕзты паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ бӕстыхай ӕгасӕй дӕр сцалцӕг кодтой. Бауагътой йӕм ног хӕтӕлтӕ ӕмӕ хъармгӕнӕнтӕ. Сентябры скъола йӕ чысыл хӕлӕрттӕн ногӕй йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн. Сӕ нымӕц дзырдӕн у 900-йы бӕрц. Аивгӕнӕн куыстытӕ адарддӕр кӕндзысты урокты рӕстӕг дӕр. Объект сцӕттӕ уыдзӕн 10 октябрмӕ. Были выполнены работы. Дуӕрттӕ раивтам, керамогранитмӕ плиткӕ сӕвӕрдтам, ӕгас скъола ис ног пъолтӕ ӕмӕ тарвӕзтӕ. Скъолайы ма фӕзынд тир. Мысан ӕнаиппӕй къуырын кӕй фӕнды, уыцы кадеттӕн ныр уый бантысдзӕн. Дӕсныйады агъоммӕ ахуырады пъӕлицӕйы здӕхты кадетон кълас байгом кодтой ахуырады министрад, мидхъуыддӕгты министрад, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ скъолайы хсӕн бадзырдмӕ гӕсгӕ. Ис дзы йӕ цард ӕфсӕддон хъуыддагимӕ сбӕттын кӕй фӕнды, 22 ахӕм ахуыргӕнинаджы. Бирӕтӕ уый тыххӕй ардӕм ӕрбацыдысты ӕндӕр скъолатӕй. До восьмого класса я был. Ӕстӕм къласы онг уыдтӕн Хуымӕллӕджы скъолайы ахуыргӕнинаг. Сывӕллон ма куы уыдтӕн, уӕдӕй цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ ӕфсӕддон здӕхт. Мӕ бинонты хсӕн ис сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи архайы, ахӕм адӕймаг. Уӕдӕ ӕз дӕр мӕ сабидуджы бӕллиц сӕххӕст кӕнынмӕ бӕллын ӕмӕ ардӕм ӕрбацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ. Я давно думала о том, Рагӕй хъуыды кӕнын мӕ цард барадхъахъхъӕнӕг органтимӕ бабӕттын. Мӕ ныййарджытӕ мын ацы гӕнӕны тыххӕй куы загътой, уӕд дзы сфӕнд кодтон спайда кӕнын. Кадетты боны фӕтк иннӕ скъоладзауты фӕткӕй хицӕн кӕны. Боны фыццаг хай сӕм куыд ӕппӕтмӕ ис уроктӕ, дарддӕр уӕлӕмхасӕн дисциплинӕтӕ, ленк кӕнын, ӕфсӕддон ӕмӕ хӕстрӕнхъон цӕттӕдзинад ӕмӕ кафджытӕ. Кадеттӕн суанг сӕ уӕлӕдарӕсӕй дӕр зӕрдӕ райы. Радует то, что Ӕхсызгон уый у, ӕмӕ ахуырмӕ сӕ хъус тынг цы фӕсивӕд нӕ дардтой, фыдуӕгтӕ дӕр-иу акодтой, уыдон ныр ӕндӕр цӕстӕй кӕсынц куыд уроктӕм, афтӕ сын сӕ размӕ цы хӕстӕ ӕвӕрӕм, уыдонмӕ дӕр. Тырнындзинад сӕм фӕзынд, систы бӕрнон. Беслӕны ӕстӕм скъолайӕн ис йӕхи герб ӕмӕ тырыса, стӕй гимн дӕр. Ныффыстой йӕ ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг. Ахуырдоны ис уӕлӕмхасӕн ахуырады дыууын аст алыхуызон къорды. Ам сабиты сфӕлдыстадон ӕмӕ социалон хъомыладмӕ уӕлдай ӕргом здахынц. Сызгъӕрин майданимӕ скъола каст чи фӕвӕййы, уый ном та фыст ӕрцӕуы ӕрбахизӕны царыл. Дзадзойты Фатимӕ, Кцойты Тамила, Дедегкаты Мӕирбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ногиры дыууӕ къуыри размӕ сцалцӕг кодтой Ленины номыл сӕйраг уынг. Ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгтӕй национ проекты фӕлгӕты баивтой асфальт. Раздӕр фӕндаг уыд заууат уавӕры, бирӕ азты дӕргъы дзы уыд стыр дзыхъхъытӕ. Уый аххосӕй-иу ӕрцыд фӕндаггон фыдбылызтӕ дӕр. Сентябры райдиан та Ногиры фӕзындзӕн ног фӕлладуадзӕн бынат. Парк кӕнынц горӕт ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны программӕмӕ гӕсгӕ. Аразджытӕ сног кодтой къахвӕндӕгтӕ, сӕвӕрдтой рухсдӕттӕн системӕ ӕмӕ фонтан. Уыдзӕн ма дзы бандӕттӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз дӕр. Дыууӕ азы размӕ нӕ хъӕуы байдыдтой парк аразын. Программӕ хуыйны «Формирование городской среды». Мӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй мӕнӕ иу азмӕ уыдзи арӕзт у мӕнӕ сентябры кӕрон хъуамӕ сдат скӕной. Мӕ дзы чи удхар кӕндонӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, нӕ хъӕуӕн айуыдзӕни стыр райдзаст хорз бынат, мӕнӕ адӕм ардӕм сӕ сывӕллӕттимӕ ӕрбацӕудзысты ӕмӕ сӕхи ирхӕфсдзысты. Пятигорскы дарддӕр цӕуы ӕппӕтуӕрӕсеон фӕсивӕдон форум «Машук» дыууын дыууын ӕртӕ. Зноны бон форум снысан кодтой Цӕгат Кавказы федералон зылды регионтӕн. Мадзалы архайджыты сбуц кодтой вокалон ӕмӕ кӕфтытимӕ номыртӕй. Базонгӕ сӕ кодтой ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитимӕ. Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты къорд уазджытӕн акодтой ирон кӕфтытӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон филармонийы солисткӕ Хадыхъаты Алана та акодта зарӕг «Фыдыбӕстӕ уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм». Форумы Цӕгат Ирыстонӕй ис 60 минӕвары. Нӕ экспозици схуыдтой «Аланский дворик». Ӕппынӕдзух тренировкӕтӕ, размӕ ӕвӕрд хӕстӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнг дисциплинӕ. Грекъаг-ромаг хуызы хъӕбысхӕцджытӕ Абаситы Рустем ӕмӕ Беслехъоты Зауыр тренерты амынддзинӕдтӕ алкӕддӕр бӕстонӕй ӕххӕст кӕнынц, архайынц сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Ӕрӕджы дунейы ерысты Стамбулы систы хуыздӕртӕ. Сӕ ныхмӕ фидар спортсментӕ ӕрлӕууыд, фӕлӕ нӕ богӕлттӕ разындысты тыхджындӕр. Афтӕмӕй сыздӕхтысты сызгъӕрин майдантимӕ. Фидӕнмӕ пълӕнтты тыххӕй ӕрыгон адӕм радзырдтой нӕ уацхӕсджытӕн. Абаситы Рустем афӕдзы райдиан архайдта Цӕгат Кавказы федералон зылды ерысты грекъаг-ромаг хъӕбысхӕстӕй. Йӕхи дзы ӕнтыстджынӕй равдыста. Ӕрӕджы та ногӕй уыд хуыздӕрты хыгъды. Ӕрыгон спортсмен рамбылдта дунейы чемпионаты Стамбулы 45 килограммы уӕзы. Финалы фӕуӕлахиз Азербайджаны минӕварыл. Уыимӕ гауызыл сӕ фембӕлд фыццаг нӕ уыд. Тох рауад цымыдисаг. Ну и финальная схватка. Ӕппӕты зындӕр мын рауад кӕронбӕттӕн тох. Мӕ ныхмӕлӕууӕгимӕ раздӕр гауызыл дыууӕ хатты фембӕлдтӕн Европӕйы ерысты. Иу хатт ӕй рамбылдтон, дыккаг хатт ын фӕхӕрд дӕн, ӕмӕ йыл ныр ногӕй фӕуӕлахиз дӕн. Дунейы чемпионатӕй ма сыгъзӕрин майдан сласта ӕвддӕсаздзыд Беслехъоты Зауыр. Хъӕбысхӕсты йӕхи фӕлвары фараст азы. Ацы ерыстӕм йӕхи цӕттӕ кодта цыппар мӕйы дӕргъы. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын ӕппӕты зындӕр уыд йӕ уӕз ӕмбӕлгӕ уагмӕ ӕркӕнын. Кӕд ӕнцон нӕ уыд, уӕддӕр бырста ӕрмӕст уӕлахизмӕ. Я ехал на мир только за золотом, потому что Дунейы ерыстӕм ӕрмӕст уӕлахизмӕ цыдтӕн. Уый размӕ Европӕйы турниры ӕртыккаг бынат бацахстон ӕмӕ ныр тынг ахсджиаг уыд сыгъзӕрин райсын, цӕмӕй йӕ зоной, ацы уӕзы ӕз фыццаг кӕй дӕн, уый. Лӕппутӕ хъӕбысхӕсты дарддӕр дӕр архайынвӕнд кӕнынц. Рустем ӕмӕ Зауыр тренировкӕ кӕнынц Гуыдиаты Илья ӕмӕ Гаглойты Вахтангмӕ. Цӕттӕгӕнӕн хӕслӕвӕрдтӕ алкӕмӕн дӕр хибарӕй цӕттӕ кодтой сӕ уӕзмӕ гӕсгӕ. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ, дыууӕ спортсмены дӕр раззагдӕртимӕ ӕрлӕууыны аккаг сты, уымӕн ӕмӕ сӕхиуыл ӕнӕвгъауӕй кусынц. Без строек учатся. Ӕрмӕст спорты нӕ, фӕлӕ ма скъолайы дӕр хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ исынц. Уӕлдай ныхас кӕнын сӕм нӕ хъӕуы. Сӕ алы райсом дӕр ӕнӕмӕнгӕй райдайы зарядкӕйы. Ацы лӕппуты разӕнгард кӕнын нӕ хъӕуы, сӕхӕдӕг сӕхиуыл кусынц бӕстонӕй, фӕнды сӕ ӕнтыстджын уӕвын. Дунейы чемпионаты уӕлахиздзау суӕвын сӕрыстырдзинад у. Бирӕ сын бантыст ныридӕгӕн. Ныфс нӕ ис ӕмӕ дарддӕр дӕр Уӕрӕсе ӕмӕ Ирыстоны тырысатӕ бӕрзонд кӕй исдзысты, уӕлдайдӕр та Олимпаг хъӕзтыты. Уазиты Зӕлинӕ, Отараты Зоя, Гӕджиты Георги, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дарддӕр вечерняя смена Газайты Иринӕимӕ стауын зӕгъын хӕрзизӕр.